Aphrang ahut ta itum Hill State kehang ra keklem ahut ta memorandum pibom pibom ta longle. Hala a-MLA kedo-an aning cherot kut pen alanglitum resign lap. 1969 aningkan. Lason kevi ansi India government ta nangchekroidun. Athema democracy pulo tangte, democracy ateng pen kachesong lapen democracy ateng pensi keklem nangji pulo tangte, hala rat atum kapehai, election pen kehai atumsi keklem nangji. Memorandum alanglitum pinangpo, seta memorandum pen kipi pen kroikre pulo tangte, ili alanglitum MLA pen tame, MP pen tame, alanglitum che-resign lap nangji. EM, CEM pen tame, MAC pen tame che-resign lap nangji. Laso alam abang nelitum APHLC pen aphrang pen ta pu-olo. Alanglitum jongsi che-resign lo pulo tangte, election dothuji mati chiklo jon throk angbong aron ateng pen. Halaso ahut ke nelitum ke thurdundedetji pulo. Alanglitum aphansi rapdun rongji pulo. Seta alanglitum halaso alam abang, akam abang keklemkledet bom non anta. La apotsi la Amit Shah aphan kipidam ke non MP election nanglelo apot, rat atum aphan ako kapachobei thuji aphan, netum pidamlo ke jo pu puji aphan. Aro Amit Shah abang ta ako pulepo. Non election nangpehai non, netum nangpipo pu nangputhulepo lake. Laso alam ke itum Karbi atum, inglong arat atum ke manghudun nangnelo. Itum aphan laso alam pensi nangpachobei dunji, nangpachobei thuji langpo abang ke ili kekroi nangnelo. Kevangji MP election. Itum ke arnivang si chesiklo, la mei kedo awareness akam keklem an ke kachesik saiselo.